Óh lheueh nyan meunyoe geutanyoe peureulée aneuëk teubeulincah beugarang, peue surat tabaca Teungku? Surat Yasin tabaca. Bék aneuëk teuh pat paidong tahe, teukeudi troh iték rok-rok lam geureupôi iték, hai teupeu pih, pih, pih. Teupeu-teupeu ka lam geureupôi iték, ma, neucok lôn. Ka lam geureupôi iték aneuëk tanyoe. Maka lé geutanyoe beutaingat teungoh hamil, beuseuring tabaca surat Yasin, surat Al-Waqiah. Maka tajak beuet na teupeu. Ladôm ureuëng uroe nyoe pane, hana geujak beuet that yo hai. Dum Nabi Muhammad neupeugah lam hadis, barô neukira ureuëng dua boh golongan. Ci simak lalu tanyoe. Nyoe teungoh kupeugah beuet nyoe na ureuëng beudôh nyan Pak Geuchik neutanda nyan dukon lam gampông droeneuh. Ureuëng agam nyang woe teungoh kupeugah beuet jinoe, berarti ureuëng agam nyan adalah raja du. Nyang inong teukeudi woe teungoh kupeugah nyoe adalah soe? Soe? Oh, nek dukon beutôi. Nek dukon. Ka simak. Simak nyang na pulpen ingat. Neupeugah lé Nabi lam hadis geukira ureuëng dua boh golongan. Simak. Neupeugah lé Nabi, "Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin." Ternyata manusia cuma na dua boh golongan nyang kira ureuëng lé Nabi. Yang pertama adalah ureuëng nyang tem beuet. Kedua, ureuëng tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, kerimu nyang idong bak punggong leumo cirit. Keujeuet nyang hana beuet lam gampông nyoe, kok lagak kak nyan, kujak ngon Honda Scoopy jak beuet tan cukée, kak krim ka lewat. Peue krim, geupike kak es krim lôn, kon. Rupanya kak krimu. Ya gagam hana beuet, bang krim, bang krimu. Uroe kiamat geutot. Man teungku, teungku, ilôn teungku kan, kuak beuet sagai. Tapi hana kuseumeubeuet teungku, ék kira ureuëng, ikira. Ha mungken lé reutak tanyoe tajak ba, tajak meudagang, tajak mé yong ma yong yah, ha mungken lé kan? Ha mungken lé tameudagang, jak beuet sigoe minggu sigoe. Karena jak beuet nyan merupakan fardu ain, kon fardu kifayah. Andaikan jak beuet adalah fardu kifayah, jeuet jak teungku imum mantong sidroe, tanyoe bebas jak adé-adé pliek hana peue. Tapi jak beuet merupakan fardu ain, geupeuwajéb peuet ureuëng, bagi ureuëng han tem jak beuet teutap meudosa. Nyang meuhoreumat, Abu. Sijeuem taduek lam peungajian lagée 60 thon taibadah. Ho aneuk muda, beujeuet teuma jak beuet aneuk muda. Ho ureuëng tuha kadum, ho aneuk-aneuk dara, ho abu-abu, sijeuem taduek lam peungajian lagée 60 thon taibadah, walau troh keunan meugroh-groh teungeut teuh. Teutroh bak beuet. Jak seumuplah keunan. Bék cukée ngon tanyoe. Meunoe cukée ngon. Ka ilée leumo-leumo ka jak beuet. Nyoe jaga ureuëng nyoe. Tho leumo. Hana bak jalan. Peue jalan? Tanyoe kudeungoe neupeugah leumo keu lôn. Meunyoe neupeugah leumo keu lôn, droeneuh keupeue? Jak tameupok, beupok, tuh, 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 payah plueng ureuëng tu. Na ladôm manusia jak beuet lucu lom, até geu-eu teungku lagée na utang ngon teungku malée-malée. Na lam gampông nyoe musoh-musoh milikot geutiek ngon geuduek keudroe geujingeuk-jingeuk teungku. Geujingeuk ilikot geutiek gob, geukheun bak ngon, "Hai, ikah bée angék lagoe." Geukheun lé ureuëng keue, "Keupeue nak lôn lawét selong droeneuh? Ma ikah hana kaboh Rexona, kah kajak beuet. Ilôn hana kaboh Rexona, Rexini kuboh, kajak keunoe aju." Nyang keu nyan bak beuet adoe pike Rexona Rexini, bèk geutiek gob pane jeuet tabeuet. Na ladôm manusia jak beuet kok awai jak iji, ilakée idin bak lakoe, ko, ko, ko. Lôn jak beuet beuh, gét, jak kok awai gobnyan. Troh keudeh bak teumpat beuet awai gobnyan duek ikeue. Óh lheueh nyan nyang woe awai gobnyan. Óh lheueh troh woe rumoh, geudok-dok mintong lakoe, "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Ka tawoe nyoe?" "Oh, mak wéh meulasah." Buka pintoe, geukheun lé lakoe, "Hai, hai, hai, kawoe beuet nyoe?" "Nyoe." "Alah hai bang, kok lagak surah teungku nyan uroe nyoe, kok lagak seumeubeuet uroe nyoe, kok béreh uroe nyoe surah." Geukheun lakoe, "Nyoe, putra surah, putra geupeurunoe, kapeugah hai dua krek." Ikheun lé peurumoh, "Nyan bèk tanyong lé ka tuwoe ku." Nyan le ureuëng tuwoe. Maka bak malam nyoe troh lôn keunoe di Pasè, bèk rugoe lôn jak keunoe, nyang na pulpen tuléh, nyang na HP rekam, na lhèe boh niet nyang geuyue peuduek ateueh tajak beuet. Nyang na HP rekam, nyang hana pulpen ngon HP lidah, keunan lidah kan? Ha, pleueng lidah bak bajèe gob ju. Tajak dakwah tan mé pulpen, deungoe simak. Na lhèe boh niet nyang geuyue peuduek bak geutanyoe agar ileumèe lam jiwa geutanyoe dan dada meuleukhab. Pulom tanyoe beuet jak drop surah apa mak kan? Meunan tajak göt ari troh, u luwa meulasah ka gadôh nyoe kon. Nyang tinggai tungkiek lam geupunyueng sagai. Simak, kadang barokon teuh neujak beuet tan teuingat meusikrek, kadang troh lôn keunoe, lheueh kupeurunoe nyoe, kadang meutheun lah até teungoh deungoe surah meulhèe krek. Simak, nyang peurtama, peue taniet nyang meuleukab ileumèe lam jiwa dada aneuk muda, simak mandum, ureueng tuha dan juga mak-mak, simak. Peujeuet lôn peugah meunan aneuk muda, peujeuet lôn peugah ureueng tuha, peujeuet lôn peugah aneuk miet, sabab meulinggah hana teungoh nyoe mak kan. Peulom nyoe meujadeh perang dunia ketiga, nyoe hana treb lé kiamat donya mak. Nyang baroesa lôn ka terkecoh lôn meunoe bak watèe baroesa Kak Rona, neuturi Kak Rona? Kak Rona, neuturi Kak Rona? Nyang lakoe Pak Sin neuturi? Kok corona? Ilôn gara-gara corona baroesa yo lôn mak, peujeuet yo neuteungku yeh bak meuentôb Arab Saudi nyan yo kuiroe ku. Nyan gara-gara baroesa virus corona, itôb Arab Saudi. Lhèe uroe lhèe malam, hai bi tawaf Ka'bah Baitullah. Idroe ku yo ku, ureueng beuet yo, geupeujeuet yo teungku. Karena lam hadis Nabi, apabila hana lé ureueng tawaf Ka'bah Baitullah, donya kiamat. Keupeue ureueng? Dan ureueng eu kiamat paleng brok di ateueh peurmukaan donya. Maka bèk roh geutanyoe kalon kiamat donya. Kok yo teuh kiamat nyan teuka meunyoe barokon lé mata uroe nyoe ho timu ho barat inoe. Timu ho barat inoe. Ho timu ho barat inoe. Ho timu ho barat inoe. Kiban, kiban nyoe ho, nyoe ho teungku. Nyoe ho nyoe. Nyoe timu, barat ho. Keudeh ha. Ha, timu keudeh ha. Kong ngak teuga. Meunyoe mata uroe mata teubiet blah barat, mata rezeki taibadah kepada Allah. Ah, blah barat salah kheun, blah timu. Mata rezeki ibadah kepada Allah. Tapi tatkala bak tabeudôh beungoh takalon mata uroe ka teubiet ideh, blah barat, nyan mata uroe han saban jiteubiet lagèe blah timu, kon manyang meunan lé. Kamoe dan teubiet miyueb. Nyang na bak kayèe maté. Teuka geumpa, ka laén jih. Sabab ka lé bak neuduek roe teubiet. Óh lheueh nyan teuka angén peudeueng. Sam icang mandum. Ubé nyang na tiang-tiang listrik icang mandum, bak-bak kayèe icang. Man teungku, teungku, ho kujak teungku meunyoe angén peudeueng, kupeugah ilôn malam nyoe ho neujak. Meunyoe angén peudeueng, nyan ho neujak neulôb lam pom neulôb. Ma meunyoe ka lam pom tanyoe rubah bak kayèe, rubah tiang listrik, han keunong rueng tanyoe ka lam pom. Nyang keu watèe nyan tanyoe mandum lôb lam pom mandum. Man teungku meunyoe geumpa ho kujak, ladôm ureueng meunoe, "Ya aku geumpa," geuduek i luwa, "Ya aku meuplueng lam rumoh jak meusom." Troh lam rumoh, keu geumpa han geubi tamong lam rumoh. I gobnyan geutamong lam rumoh geujak beuet tan, roh meukheun doa lagèe nyoe troh lam rumoh, "Bismika Allahumma ya Wahmud." Ka teungeut lam rumoh gobnyan, igok-gok rumoh maté teuh. Maka meunyoe geumpa teubiet u luwa ka. Jadi meunyoe ka mata uroe teubiet ideh blah deh, nyan suara geumuruh ka teuka di langèt teubiet darah lam geupunyueng. Ureueng-ureueng hamil hana payah lé na ma bidan, langsong rhot keu droe aneuk. Maka cukup mengerikan kiamat donya, gulong-gulong donya nyoe lagèe boh rurôm geugulong-gulong. Maka teutôb Arab Saudi baroesa lôn yo lôn mak. Alah baroesa lôn eu bak beurita meuteuka cicém bak uroe itôb nyan. Teuka cicém warna putéh. Nyoe eu teuk bak YouTube na dah. Eu bak YouTube teuk, bak Facebook na, bak Instagram. Bak beurita na, bak silet na. Jiputa Ka'bah Baitullah lé cicém warna putéh nyan. Hana piôh-piôh. Mungken kadang pandangan mata tanyoe nyan cicém, kadang jelmaan para malaikat. Karena Ka'bah Baitullah pernah Allah tulông, tatkala neureuloh yaitu oleh tentara Abrahah, yaitu neukirém yaitu cicém teural ababil. Neuabadikan nama lam Al-Quran. Peujeuet teungku ya neuh, meunyoe hana lé ureueng tawaf Ka'bah Baitullah, karena tanoh bak jiduek Ka'bah Baitullah nyan adalah tanoh pertama yang Allah ciptakan. 7 uroe 7 malam para malaikat neutawaf tanoh nyan, dan tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah nyan merupakan pusat dunia. Dan meunyoe hana lé ureueng tawaf Ka'bah Baitullah, donya nyoe terhenti dan kiamat. Alhamdulillah. Geutanyoe baroesa ka troh tanyan mungken lam ileumèe Allah gohlom watèe kiamat donya. Na sidroe dua aneuk miet maté ibadah kepada Allah. Na sidroe dua ureueng chik maté ibadah kepada Allah. Na ureueng tuha maté ibadah kepada Allah. Sehingga donya nyoe gohlom watèe neugulong. Alhamdulillah. Mak, mak, na rindu neu Ka'bah, mak? Mak, na rindu Ka'bah, mak? Gét peugah bang manyét keudeh. Mak, ci beurayeuk lom, na rindu Ka'bah, mak? Péng na. Teungku, teungku, lôn ku galak lôn jak bak Ka'bah, teungku, tapi lôn péng hana, teungku. Hai! Lam Al-Quran na bocoran rezeki. Beuseuréng tabaca yaitu ayat 1000 dinar. Maka iboh baca Quran. Beuseuréng geutanyoe baca yaitu surat Al-Waqiah. Ladôm ureuëng na geubaca Al-Waqiah, meuseu hana gét lagot keudè, geujak baca Al-Waqiah gobnyan. Até gét lagot tuwoe geubaca. Nyan hana gét nyan. Até gét lagot tuwoe, até hana gét lagot baca. Memang nyan mak, surat kaya, surat Al-Waqiah beuseuréng baca tiep uroe, beuseuréng baca. Teungku, teungku, lôn ka lheueh kubaca tapi surat Al-Waqiah. Kadang hana rôh. Man teungku kiban na cara laén? Meunyoe surat Al-Waqiah ka lheueh baca ka lheueh leupah-leupah, yaitu na eu Ka'bah Baitullah, na ziarah Rasulullah, nyan neutamah saboh surat teuk. Peue surat? Surat tanoh saboh teuk. Surat tanoh bagah leupah. Insya Allah, meunyoe umrah langsung leupah, haji pun juga plus meunyoe meuhai. Mo? Hana yum hai troh keudeh péng nyan bak troh dilée ka takalon, yaitu Masjid Madinah. Maka watée lôn jak umrah nyan, geukheun lé gurée lôn, "Nyoe soe nyang hana weueh kalon Masjid Madinah, nyoe kutampa sapo kheun." Memang meunyoe taeu Masjid Madinah geutanyoe hana rôh ie mata, beutôi-beutôi kreueh até teuma. Nyan jitampa sigoe bak ngon neuh. Taeu kubu Nabi, óh lheueh nyan leubeh-leubeh lé geutanyoe keudeh bak tajak bak Ka'bah Baitullah? 120 rahmat tiep uroe geupeutreun dikeue Ka'bah Baitullah. Di Aceh na, malam Ramadhan, pajan lom, nisfu Sya'ban, meunyoe tabaca Quran sabe, na rahmat. Meunyoe ideh tiep uroe na rahmat Allah. 60 neubi keupada ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah. 40 neubi keupada ureuëng nyang beuet ikeue Ka'bah, ureuëng baca, yaitu Al-Quran, ureuëng meuzikir, geubi 40 rahmat. Óh lheueh nyan 20 teuk keu soe teungku, keu ureuëng kalon-kalon Ka'bah Baitullah sagai gobnyan hana geuibadah, hana geueu keudroe geuh. Meuteumeung cit rahmat dua. Cuman teungku peue teuma rahmat teungku, rahmat itu adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayangnya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, perlindungan, petunjuk, serta kebaikan-kebaikan lainnya. Teungku, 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 ilôn teungku, ayo kujak umrah, hanjeuet kuatée keulieng Ka'bah Baitullah. Dan na ureuëng peugah, meunyoe troh u Arab, meunyoe hana gét até gadôh, tanyoe. Mane uet ureuëng lé Ka'bah? Man ilôn, teungku hanjeuet kusapeue hai. Nyan meuneujak-jak mantong neukeulileng neutawaf hana neukheun sapeue beuka sah. Tujoh goe. Cuman, keutimbang geutanyoe hana kheun sapeue, man tasbeh hanjeuet teuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Takeulileng Ka'bah Baitullah kah? Até troh bak lampu ijo kadang. Bismillah, Allahu Akbar. Kadang geutanyoe hana teumeung, yaitu, com batée aswad. Hai, nyan batée syeuruga neupeutreun mulia, neupeuduek bak sagoe Ka'bah. Ureuëng com nyan amphon dosa. Ureuëng com, yaitu batée Hajar Aswad nyan adalah neupeuamphon dosa lé Allah. Nyan batée nyan jameun putéh. Lheueh gara-gara icom manusia dari akibat ulah dosa manusia ka itam batée nyan. Kadang-kadang tajak u Arab jinoe, tapike Hajar Aswad, rupanya ka roh meucom ka rueng Banggali, ka masen. Nyan memang masen ka Hajar Aswad nyan rueng ureuëng ka itam-itam ladôm ideh. Ka. Jadi teungku-teungku, ilôn teungku hana péng lôn jak keudeh, kiban na cara laén. Hai, ureuëng inong, na cit nyang meuteumeung lagée pahala com Hajar Aswad, ureuëng inong teuh, ureuëng inong nyang seuring com yaitu bak dhoe lakoe. Teuh lakoe woe keureuja, "Eh, ka geuwoe abang Aswad lôn." Wah, bak dhoe na, na mantong inong. Na lam kawan nyoe. Aswad. Ma itam kleuet, nyan cit aswad droe, gohlom-gohlom troh keudeh com aswad nyan ilée. Nyoe bék com lakoe pajan até ka maté gok-gok lakoe. Bang, neubeudôh. Bék maté. Kiban bék maté si ka maté. Na ladôm ureuëng, teungku ilôn hana ngon jak keudeh, nyang na keukayaan, empat kan, ka kubloe dak ék keumek saboh. Hai, ék keumek nyan peubloe laju. Troh keudeh, ideh na yaitu multazam. Putra multazam teumpat geuteurimong doa. Troh keudeh meudoa lom. Ya Allah, neukira laju kan? Kujak keunoe ék keumek kupeubloe, neukira laju, bék yue kira bak Allah. Peugah keudroe Allah, nyoe kujak keunoe lôn ék keumek kupeubloe, oh, inoe buet kupeubloe lôn Vario atau moto. Peugah bak Allah. Meuho mak, meuho mandum. Bék uroe nyoe kubah hareuta keu aneuk, lôn sayang keu aneuk, aneuk bak kireuh keudroe kubah bacut mantong. Tapi meunyoe geutanyoe ka lheueh troh dikeudeh, masya Allah, tasoe Rasulullah, ziarah Rasulullah, tapeugah cinta deungon Nabi, meunyoe ka troh dikeudeh, luar biasa lé geutanyoe. Pahala juga meulimpah ruah. Mudah-mudahan ureuëng gampông nyoe mandum beumeuteumeueng langkah keudeh, yaitu u tanoh suci, neujak ziarah Rasulullah. Kah, simak lom. Nyang peurtama tayak beuet nyang meuleukab iéleumé lam dada dan jiwa geutanyoe, nyang peurtama tayak beuet meunoe, sab, tayak beuet meunoe, hai, keunoe mandum, sab, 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 bum tadok pintoe. Taniet lam até, bék takheun taniet. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut iéleumé agama. Nyan phon niet. Ci ulang tiga, satu, dua, tiga. Ulang tiga. Ho neuka keunoe ya. Na neuniet beurokon. Beurokon kiban neuniet, oh, kujak jak ibi péng BLT PKH ya, meunan. Kiban beurokon? Satu, dua, tiga, ulang tiga tu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, ulang. Keunoe ya. Simak tiga tu, nyoe keu iéleumé. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut iéleumé agama. Satu, dua, tiga. Nyoe nyang ke dari phon, na lam kawan nyoe, Allah sagai beu. Ka meunan niet phon, meunyoe ka geubi ridha Allah, geutanyoe dumpeue tapeubuet mudah. Ka neubi ridha Allah, geutanyoe mandum mudah urusan, mak. Dum Nabi Muhammad tamong-tamong syeuruga kon diteun Rasul, tapi Nabi Muhammad tamong syeuruga deungon ridha Allah. Tanyoe ureuëng biasa jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Ya, beuh. Nyang keudua, peue taniet untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhée, peue taniet untuk taprang jahé. Watée kupeugah prang jahé, bék niat sipak boh lian teuh. Nyoe kon jahé boh lia, keujahilan nyang na bak geutanyoe, keubodohan nyang na bak geutanyoe. Nyan keuh nyan lhée boh niet, nyan bék niat kheun beuh. Bék enteuk lôn kupeurunoe ka niat kheun nyan geuyue misyarah lam até. Ci neutéh meunyoe beurokon watée niat beuet han meuteumeung iéleumé, han meuleukab jiwa dada, nyoe insya Allah meuteumeung dan le ureuëng buktikan. Ka. Bék meunoe, watée lôn kupeurunoe ka niat jak ikeue rumoh bak rot niat kheun meunoe, droeneuh niat kheun. Ya Allah, ya Tuhanku, nyang keuphon. Gak beuet. Neubi keuridaan Droeneuh, ya Allah, di dalam lôn tuntut iéleumé agama. Nyang keudua, ya Allah, untuk kupeudong agama Droeneuh, ya Allah. Nyang keulhée, untuk kuprang jahé. Ijingeuk lé cicém murông. Sang brat vaksin kali nyoe kak nyai pike. Hana peureulée kheun, tapi misyarah lam hati. Man Teungku, ilong hana kujak beuet, tapi ilong kujak beuet sagai, Teungku. Oh, meunoe, meunoe. Ilong Teungku, kujak beuet sagai, tapi seumeubeuet hana. Tetapi Teungku ilong na kuseumeubeuet aneuëk di rumoh, ék kira. Hai. Ureuëng seumeubeuet aneuëk kira cit. Cuma i rumoh teukhém di meunoe i rumoh, le ulok-ulok aneuëk meunoe i rumoh. Ci kheun neuk, gét mak. Bismillahirrahmanirrahim. Ulang aneuëk. Yasin. Cuma i rumoh beu di meunoe. Ma, ma, manusia harimau kai maén. Nyan mandua padub phi keudeh. Malah dari rumoh na ci ulok-ulok, ci kheun neuk, gét mak. Kheun lagée mak kheun. Aléh ateueh baréh u, ci ulang. I love you, ulang. Na cit ladôm rumoh, ulang, ah. Babi bu, ulang neuk. Babi butai tamah. Nyan meunyoe i rumoh. Maka geutanyoe bék tapeuleumah-peuleumah até bak rumoh. Uroe nyoe bék peuleumah-peuleumah geutanyoe bak rumoh nyoe adalah aneuëk geutanyoe. Uroe nyoe lôn kalon meunan u, meunan minyeuk, meunan ku, meunan aneuëk. Maka nyang gét-gét tapeurunoe bak rumoh. Bék ladôm rumoh teungoh magun-magun, pih ka meunoe hai teungoh magun. Tumpah seuaye, tiek minyeuk lam ie. Bak dapu keu lagu, Yumus guraye, yeh gura that goe kahi nyoe. Tumne na jane kya sapne bikhaye. Ijingeuk lé Kak Hendon rumoh jih, ka eu lé si hana keu aneuëk tijak meulagu. Takat gobnyan saboh, mabit. Na jane kaisa ehsas he tujki neulinot siapa sehe. Abang dok likot rumoh, soe meukat linot nyang pike. Ijingeuk lé soe? Lé si kakak. Eh, soe meulagu likot rumoh? Sang soe su nyan? Bak ijingeuk ka mak ngon mabit, iji saboh. Siapa dia ingin ku mengenalnya. Peue takeunal si kamak ngon mabit nyan? Ieu lam lé si adék lam rumoh, lam kamba adék TK, ijingeuk lé jih. Yeh, kakak mak mabit meulagu. Ka jih saboh beuh, beuh rumoh. Itakak jih saboh lagu TK. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan, tetapi kenyataan. Dulu seekor naga menguasai lautan, akhirnya mendapat kutukan. Meuguwoe tayah keu jingok. Yeh, meulagu mandum lam rumoh. Geutakot nyan saboh. Diraran gabale-bale, derjah di bale-bale, adika tohe mujepia, reho gaya, geujingok lé nèk. Oh, neo, neo. Man ék paih lam rumoh tangga ka neo-neo ék paih. Maka lam rumoh tangga geutanyoe peureulée tapeurunoe keu aneuëk nyang gét-gét cara meutuwah. Lam rumoh tangga lé geutanyoe peureulée tapeurunoe beuet keu aneuëk teuputa tujuan. Uroe singoh di uroe kiamat keulak singoh na soe bantu teuh. Maka uroe nyoe le lôn kalon ureuëng cara meutuwah dan geubiarkan uroe nyoe keuhidupan gobnyan lam rumoh tangga tan geupakoe, yaitu keupada sanak keuluwarga. Nyoe meutaeu mantong mak, ureuëng meuuduk mantong sayang keudeh neuh mak. Lôn teumeung ureuëng meuuduk meunoe jinoe. Gob rhah muka, gobnyan rhah muka. Gob rhah jaroe, gobnyan rhah jaroe. Geuteupeue teuh sunat teuh nyang wajéb hana geuteupeue, nyoe adalah meuramah bak meuuduk cara meutuwah. Hai, nyoe keunoe lé cara meuuduk beutôi bela dua ureuëng meunoe. Lheueh geumeuuduk han paih. Geujak beuet han geutem. Nyoe meunyoe han paih uduk, gobnyan nyoe han paih até geuseumbahyang. Meunyoe uduk han sah, nyoe seumbahyang han sah. Peue jeuet? Karena uduk merupakan perantaraan untuk melakukan amal ibadah seumbahyang. Até ka paih yaitu uduk, nyan barô geutueng yaitu seumbahyang. Kamoe mak abu, contoh nyoe keunoe rhah meuuduk. Ha, nyoe keunoe. Rhah jaroe phon beutateupeue teuh sunat teuh wajéb. Rhah abah beutateupeue teuh sunat teuh wajéb. Rhah muka beutateupeue. Ladôm ureuëng meulam niet rhah muka kadang hana geukheun nyoe weueh. Padahai niet lam rhah muka adalah wajéb. Até geurhah muka geurhah ladôm ureuëng cit meunoe rhah muka. Pulo ureuëng inong ladôm. Rhah muka gampét. Nyan nyang hana keudang mirah bibir, nyan han sah meuuduk. Keunoe. Jadi kiban teungku, beuluheh bibi seuluheh-luhehnya. Meunoe bibi jeuet keunoe. Saja lôn angkat hadas kecil neukheun, barô meukheun sahaja lôn angkat hadas besar, piarah punggong-punggong mandum. Hadas kecil meunoe keunoe. Sahaja lôn angkat hadas kecil pada anggota wudhu perlu atasku karena Allah Taala di sini kusek-kusek di sini, dia mau kuprek-kuprek di sini. Nyan barô sah. Ka. Óh lheueh nyan rhah jaroe singkée sampai beutateupeue peue sunat peue wajéb, rhah muka peue sunat peue wajéb sampai rhah gaki beutateupeue. Até rhah babah lé ureuëng brong, ho geumé ié neuh. Droeneuh mak ho neumé ié rhah babah. Ho neumé ié rhah babah. Até rhah babah ho neumé ié. Neuuet nah, ho neumé rhah babah. Até rhah babah ho neumé ié. Neuuet. Neurudah. Jinoe meunoe, jinoe rudah, rudah. Lheueh boh ié lam babah, geuyue meuisyarah inan. Kiban meuisyarah? Ya Allah, ya Tuhanku. Lagée nyoe lôn ruwah ié nyoe, neubi beureuet desya lôn. Pshuah, neuruwah. Jadi bék neuyak kheun maté neuh, bak neuboh ié lam babah. Maté neuh. Jadi meuisyarah mantong lam hati. Sigoe meuuduk, lhée goe lakée amphon desya. Beureukan pané, lheueh boh ié lam babah meunoe, ha. Bum, lheueh boh lam babah. Emprek lé bak sidom, rhot sidom. Kadang-kadang boh ié lam babah, prek lé bak aki ngon, su'uem hai. Ibeudôh ngon tai tika igoe lhée uroe, bram jiprek bajée tanyoe. Teudah seumayang tapike pat bée tikoh maté. Ka, jadi mak ci ulang sigoe, boh ié lam babah, meugrok-grok. Satu, dua, tiga, ulang. Lagée nyoe lôn ruwah ié nyoe, neubi beureuet desya lôn. Satu, dua, tiga, ulang sigoe. Kok sidroe ureuëng kheun? Nyoe iéleumé nyang satu, dua, tiga, ulang. Kiban ulang sigoe? Oh, lagée nyoe lôn ruwah ié nyoe beureuet desya. Nah. Óh lheueh nyan bak taminah bak seumbahyang, le lom peureulée tajaga lé geutanyoe. Le that-that ureuëng uroe nyoe bak han sah seumbahyang hana geujak meurunoe, kadang-kadang wéh ureuëng nyoe geujak seumbahyang. Au! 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 Na lam kaba nyoe? Nyang wéh weueh hana gét lam agama. Aladôm lagée lôn sigoe ram cong idong meunan. Padahai hana peureulée keudeh meunan. Lam kitab nyang na neupeugah, ureuëng nyang wéh weueh nyan buet Iblih. Geuyue kheun sigoe ata nyan. Niet nyan geuyue kheun sigoe, niet. Niet nyan geuyue kheun. Meuseu mugrib, kheun sigoe na pahala sunat. Sahaja lôn seumbahyang peureulée mugrib lhée rakaat lé keu imum karena Allah Taala. Barô takheun usali. Takheun usali barô Allahu Akbar. Peue tujuan? Nyak mudah jiplueng nyan. Ladôm ureuëng hana geubeuet. Gobnyan langsung Allahu Akbar. Lhée rakaat Allah Taala. Nyan tahli, meudeuh deungoe lé gob tanyong hanjeuet cit. Sigohlom-bar beukabeh niet. Kamoe ho. Óh lheueh nyan teuma na ureuëng uroe nyoe até rukon qauli kalbi tan geuteupeue lam seumbahyang nyoe meuramah cit. Hana geuteungoh pisahkan antara rukon qauli, rukon kalbi, rukon fi'li meuramah. Contoh bak Al-Fatihah, nyan adalah rukon qauli, perkataan. Le ureuëng di sampéng tadong, nyoe meunoe sagai abah kan. Meunyoe bunoe jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Arti qauli perkataan. Tanyoe makmum, meuséh-séh mantong bunoe, hai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Ka beureh. Ladôm ureueng sampéng kadang bunoe, hai. Nyan han sah. Meunyoe hana meuséh-séh, keujeuet peujeuet peugah bak dakwah, kadang na ureueng tajak beuet. Nyan geudeungoe, beumeuséh-séh. Bèk teuk meuséh-séh meunoe. Kiban sagoe nyan. Sagoe nyoe hana paih. Maka bak rukon qauli nyan beuhati-hati. Maka meunyoe geutanyoe lam gampông hana le nyang malém, bèk jak sôk-sôk bajèe-bajèe ibi bak glosir jak dong ikeue. Meurôh likot bajèe tanyoe meutuléh Oreo. Paih likot tanyoe tan ilmu. Bak geudong gobnyan, "Allahu Akbar." Hah, Oreo. Diputar, dicilek, dicilupin dingat geuh. Maka bèk tasôk-sôk bajèe Hemaviton bak seumbahyang likot droe geutanyoe. Kadang-kadang di ureueng watèe teungoh hana ilmu, "Allahu Akbar." "Hah, Hemaviton." Meunyoe na ilmu, tarek laju. "Hah, Hemaviton." Teungoh seumbahyang, tarek bak salam jeuet. Pat han sah, watèe eu Hemaviton, reuncana jingeuk, pat tuléh jreng ilèe. Bak eu jreng barô han sah lé. Maka peureulèe tatanom ilmu agama syedara meutuwah. Juga nyoe lôn kalon le that-that uroe nyoe aneuk juga ka meuramah syedara meutuwah. Nyoe tan lé tem bak jak beuet laloe baba nyoe game PUBG, Free Fire. Idroe kupah kutreun bak keudè kupi. Ka timbak, kupike soe timbak droe ku. Padahai game PUBG ukeue pap kui teubiet nyoe ka bahaya. Nyoe keuh tan lé soe dong imum paki. Nyoe na gampông hai teusoe lé boh teungku imum paki. Nyoe generasi ukeue. Nyoe soe salah ureueng chik, watèe aneuk jiklik. Pe. Pe lé. Daerah Aceh Utara na pungo ureueng mak abu sidroe gara-gara meu'en game prang nyan. Jinoe dumpôi timbak cicak. Tiau, tiau. Mama itu ngiek timbak. Tiau. Nyang beulakèe bèk troh gampông nyoe game Free Fire. Nyoe yo lôn ukeue hana lé ureueng dong imum paki mak. Nyoe meudum uroe nyoe mantong ureueng dong imum dum payah sewa lam traweh nyoe ka bu. Nyoe teukeudi ureueng tuha dong imum neutahé bak troh bak traweh bak troh ureueng tuha sewa. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang likot pasi cukéh. Ye ka eu ilèe jadeh tawoe poh lé lagèe nyoe dong imum. Meunyoe ureueng dong imum gagah bak troh kadang na adék boh iti reuncana jih hana jak traweh. Tapi bak iteupeue su idéh meunoe su jih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Adék baiti teungoh ceurongkot jih, hah? Sang su Teungku Saipul nyan. Meuplueng bagah jak sôk bajèe, ka rhot sôk BH luwa jih. Meuplueng tu cu, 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 keudéh u meuseujid, ilèe-ilèe teungoh meuwudhu. Peue, peue, peue? Peue? Hai bagah laju, bagah peue? Peue ka dalam, bagah laju. Keuseut teungoh meuwudhu, teungoh ilèe-ilèe, putra ilèe. Eh, hai bajèe salah sôk. Bayu lé boh iti, uma salah sôk. Meuplueng gantoe tu. Maka gara-gara suara. Maka lé geutanyoe nyoe peureulèe. Nyoe suara gét-gét lagèe na aneuk tanyoe, peureulèe lé geutanyoe uroe nyoe aneuk-aneuk teuh tabina kader. Nyak ukeue aneuk geutanyoe nyoe gak sui, lagèe sui yaitu Nabi Yusuf. Maka lé geutanyoe peureulèe tajaga generasi geutanyoe, maka beuseuring tapeuingat lé geutanyoe bak aneuk teuntang bahwa uroe nyoe peurkeumbangan zaman geutanyoe nyoe teungoh lagèe nyoe syedara meutuwah. Nyoe uroe nyoe teuleubeh-leubeh geutanyoe padub uroe teuk karab pemilu. Bèk sampai aneuk-aneuk geutanyoe pake ureueng nyoe ngon ureueng jih. Nyoe beuhati-hati syedara meutuwah. Nyoe uroe nyoe karab troh bèk sampai jok péng 100 ribèe, nyoe 500 rugoe. Nyoe preh-preh karab troh nyoe pat dum caleg-caleg. Nyoe eunteuk ka hana taundang khauri ka ijak. Nyoe bèk sampai jok saboh sak breueh 5 thon jipeudeuk teuh. Peue politik? Politik nyoe kayèe tupat jikeulintik. Tasiem manok, ipeugah iték. Maka beuhati-hati, ureueng carông ladôm, watèe troh caleg, nyan bak keudè geucok saka, geucok breueh, nyan bèrèh gobnyan ladôm. Geucok ubat igoe troh caleg, ka geuteupeue ladôm hana riwang lé. Maka lé geutanyoe ureueng tapiléh beutôi-beutôi ureueng taturi. Ureueng beumeuagama, peue tujuan? Bèk sampai generasi ukeue nyoe meuramah geutanyoe peumimpin-peumimpin syedara meutuwah. Nyoe neu uroe nyoe kiban keuhidupan dunia ka syedara meutuwah. Nyoe meunyoe geutanyoe uroe nyoe tan tapakoe teuntang agama, uroe nyoe geutanyoe han taturi lé toh nyang taikot, nyoe akan meuramah generasi-generasi ukeue nyang akan jipeugöt nyoe, yaitu Aceh nyoe akan anco. Maka berhubung lé geutanyoe mak syedara meutuwah, Nyoe taudeb mungken hana lé treb di ateueh peurmukaan donya. Leubeh-leubeh nyoe teungoh prang Israel nyoe ngon yaitu Islam. Kadang meujadeh nyoe adalah perang dunia ketiga, hana treb lé kiamat donya. Maka ureuëng droeneuh nyang memang lawét nyoe laloe dibuat tipu daya dunia, nyoe neutarek lom balik bak sot. Neujaga generasi geutanyoe, nyoe lagée ban-ban nyoe mak ka bahaya. U Aceh ka troh mak filler hidung, beuhati-hati. Lôn peugah bak geuchik bunoe. Baroesa peungeut tanyoe ka na igoe kawat keunan, igoe kawat. Nyan péng mandum, boh mutiara sineuk. Ureuëng jameun geupageue tanaman. Hah? Bék tamong kaméng. Aneuëk jinoe jipageue igoe bék tamong kaméng jak rot lidah. Ipeugah nyang boh-boh igoe kawat nyan, nyoe eunteuk iji nyang boh-boh igoe kawat, eunteuk han boneng, meunyoe karab boneng. Keuneuk tanyong bak droeneuh, ureuëng jameun sigohlom na igoe kawat, geujak bak jalan na meusudok igoe geuh? Na ureuëng awai? Na meusudok jalan geuh ngon igoe? Nyan bak kana péng ka boh igoe kawat cok mutiara that sineuk jak dari keu keudè, tatanyong ho nak jak nyan, kuak jak u pasi. Kling lé deuh. Peungkot niat mita, eungkot keurisi kling deuh. Até péng lakoe tan lé, peh jak likot. Igoe kawat ka meukupak, mutiara ka teuuet, jak likot teuma ho nak jak nyan, kuak keu meukuep. Peungkot niat mita, eungkot kruep. Teuh péng jameun nyan kling, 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 kling. Iji setiap Allah berikan na hikmah, ureuëng boneng na hikmah. Neu uroe boneng jak bloe Honda lé ureuëng boneng. Honda baru, Honda X-Max. Geupeudong bak ruang tamu. Lheueh geupeudong bak geu meuteungeut geuteuk. Pah poh 2 malam troh pancuri jak cu Honda ureuëng boneng. Siep bak ijeungeuk lé ureuëng lé pancuri. Ka eu lé poh 2 madang geukhém. Ikheun bak bos pancuri, "Bos, han keumah nyoe. Endong hat mantong khém neuh. Ya tiak woe poh 4 tajak lom." Ijak lom poh 4 lé awak boneng jak cu. Jak cu Honda ureuëng boneng lé awak pancuri. Ka eu mantong geukhém poh 4. Cit geukhém ureuëng boneng cara meutuah. Maka uroe nyoe ya lôn kana filler hidung, filler hidung bahaya ateueh cara meutuah. Deungoe malam nyoe bék lakoe pabéh péng keu peurumoh. Filler hidung uroe nyoe, idong-idong mancong uroe nyoe ka jeuet suntik. Idong gigilo lé mie keunan lé phet lagée boh jambée ka jeuet suntik. Sab suntik idong, tatarek ciap panyang lagée Pinocchio. Kana jinoe di Aceh, na inoe kai tang seuyom. Lôn teumeung informasi rupanya nyan bahaya mak. Suntik idong mah hanjeuet lah agama tidak mensyukuri nikmat Allah nyan keuh mak. Tapi lôn tanyong bak dokto hayeue, rupanya ureuëng suntik idong nyan, nyan eunteuk hanjeuet keunong angén. Meunyoe keunong angén infeksi, le infeksi eunteuk brok idong nyoe, meulanoe payah koh idong, até bék geuteuk payah tôb meunoe singoh. Ka. Jadi, Tingat ku artis sidroe ku meunoe yah na ibeuet. Artis icok boh idong pancong, iék jet pribadi hana keunong angén. Beudôh geutanyoe uroe nyoe suntik idong, tiak intat dara barô ngon LR tuh tajak. Brem, brem, pok-pok idong teuh. Meunan teuh moto eu lengon, ha ka cikok boh idong lagoe ikah. Cik cikok boh idong keunong angén. Oleh nyan uroe nyoe ka iboh bulée mata palsu neu. Di Syahrini iboh bulée mata palsu, jiék helikopter pribadi. Beudôh geutanyoe taboh bulée mata palsu. Taya intat, baru ngon Vario tajak. Bak taplueng, wu, jipot, angon di likot teumeung ka ala bah ngon teu bulée mata. Nyoe jinoe ka na lom cara meutuwah, kalau habéh filler hidung ka na lom sulam bibir. Sulam bibir putra teungku, bibi-bibi lipée nyang lagée mata silek na inoe nyang kuat keu geugok. Ka jeuet suntik jinoe, sit, suntik bibi nyan. Keumong lagée boleh tapajoh jeurebok lhée uroe gata. Kana lagée puna, lagée puna, lagée mulod pok jang. Sigohlom habéh bibi sulam bibi nyan, ka itibek lom sulam dagu. Dagu-dagu lagée lôn, meuseu jinoe jeuet suntik, tarek, up, meuseudok lagée sudak, panyang. Mantong kujeuet nyan han. Ha, lheueh nyan pulang baroesa ureueng inong krut, bulée keuneng na lagée nyoe ka krut, meunoe nyan murka Allah. Bulée keuneng nyoe putra teungku, abu, geutanyoe na bulée keuneng na ujeuen tajak bak jalan na rhot lam mata ie langsong isée keunoe. Na bulée keuneng tajak lam tarek uroe han la mata teuh. Beudôh uroe nyoe krut bulée keuneng meuboh teuk alis badai. Alis lumba-lumba, tajak bak pesta, meuitôh teuh ujeuen meurô teucilak lam mata, bak taupie ka hi burông. Nyang ka jeuet piôh, bék lé nyang tanyan geuthagawat ka nyoe donya ka. Nyoe ka troh u Aceh cara meutuwah. Maka uroe nyoe jangankan tapeugah geutanyoe mandum, dum uroe nyoe pemuda-pemuda juga icontoh teuladan uroe nyoe ôk-ôk cukup bahaya. Maka neu syair nyoe lôn kheun phon nyang jeuet lôn boh keunan. 124 ribée Bang ulée dum manusia, ban bandum agam hana dara, mukjizat dum bermacam rupa. Ladôm nabi, ladôm rasul, nyang mat keurajeuen man saboh donya. Ladôm sakét, ladôm mangat, tamsé keu umat sinoe lam donya. Rupa di Nabi Yusuf, cahya muka neudeuh sang buleuen purnama. Lagak Nabi Yusuf. Sibeurangkasoe nyang pandang, teusien nibak badan, bit hana jirasa. Nabi Yusuf geujak ikeue tanteue nanggroe Meukah. Pajoh mamplam boh kayée dum. Meuteusie jaroe han teurasa. Pajan teurasa, gadôh Nabi Yusuf. Duh, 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 ka teusie. Tapi ganteng aneuk Aceh uroe nyoe, teungoh tapajoh rujak, lewat jih rot keue, rujak-rujak teumasam. Uroe nyoe ôk ateueng keupila, uroe nyoe ôk jikréh inoe lagée irigasi geureh u likot. Ladôm ôk ituléh inoe M Messi, di ateueh keue inoe C Cek Du, inoe bak teungoh B bagoh, i likot T toh boh. Nyang keu nyan ureueng ôk that gli teuh. Suara Nabi Daud, óh bak watée neubeuet pansan manusia, hana ngon dum tapeusa, kheun dum subangsi dan tiwah biula. Su Nabi Daud cukup gét. Meuseu Nabi Daud geubeuet, ié ilée dong. Su aneuk tanyoe teungoh ibeuet, iéh kaméng iyup, brrrr, jiplueng kaméng, pike po ka su ka. Maka tanyoe kan bék igoe mantong sikat. Lidah-lidah beuna tasikat, mang gli, gli teuh. Cuma kadang padum kilo ka somai meutumpok ka geuhon lidah, peugah haba. Ciri sikat, sikat lidah-lidah. Meudum aneuk tiong geukreh lidah jih peugah haba tiong ka. Aneuk tanyoe umu 16 thon kalau jih peugah haba, nyan ngon siki mata silet neukreh jua. Nyan agak bék neukoh cit. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya raya sinoe dalam donya. Óh bak watée neujak meu'en jibalek angén dan bala teuntra. Nabi Sulaiman geujak meu'en ngon angén, hana sombong. Geutanyoe baru tajak ngon Vario lakée ék lé ureueng hana angén. Seubeutôi jih kan kaya gasien saban lé uroe nyoe. Di ureueng kaya péng kot le, moto mewah, watée geupajoh si kaméng ka hanjeuet lé kan? Darah mamèh kan? Óh lheueh nyan darah tinggi yai. Óh lheueh nyan geujak pajoh eungkot mangat, kolesterol. Beudôh ureueng gasien uroe nyoe geujak pajoh si kaméng ka han ék bloe. Hawa geubeurati eungkot gaboh han ék geubloe. Di ureueng kaya bunoe ék geubloe hanjeuet geupajoh, payah pajoh eungkot cén cit. Di ureueng yaitu gasien eungkot cén cit. Cuma beda pat dua, bak até takwa kepada Allah. Di ureueng kaya teukhém nyoe sigoe meutheun ék nyan 15 juta sigoe toh. Payah toh péneng sigoe 15 juta. Ureueng gasien meunan meutheun ék nyan jak u likot rumoh modal saboh puték mantong geupot bak geutoh meubrah meuruwah. Ureueng gasien meunan meuruwah mak. Meunyoe ureueng kaya ci jok saboh tronton ha, hai teubiet ék nyan. Man na deungoe ureueng gasien gampông nyoe gak meuwak péneng na? Hana, keusaban mandua tanyan. Maka lé geutanyoe nyang beda peue? Nyang beda yaitu takwa keu Allah. Cuma leubeh ureueng gasien pat, ureueng gasien keunong darah mamèh ataupun sakét, watée geupajoh bak khauri gob sie kaméng, bak geuniet keu ubat bèrèh droe keu ureueng gasien. Watée-watée pré bèrèh, nyan keu ubat. Maka nyan saban bandum gasien kaya kah. Na nabi lom nyang hayeue, Nabi Ibrahim, lheueh lam lumpoe geuyue sie aneuk, Nabi Ismail. Tapi peurintah Allah segera geupeubuet. Ma aneuk jinoe, deuh lam lumpoe kah gam, nyoe payah koh takue. Karena deuh lam lumpoe ayah kah agen chip nyoe. Nyoe, peue teuma? Oh, berarti ka beutôi kukoh takue lé kah. Keunoe, keunoe. Ikheun lé aneuk kukoh droeneuh ilée. Nyan aneuk jinoe. Ka. Walau meulaksa ribée rasul dan pangeulée nyang na dalam donya, teutapi nyang leubeh that neubi lé habarat cit Muhammad nama. Sallallahu ala nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Sallallahu ala nabi Muhammad Sayyidil Anbiya. Neu, ah, Na lagu bunoe neupeugah Teungku, Nabi Yusuf pih kok göt, Nabi Muhammad pih kok göt, soe göt dua geuh? Soe göt? Göt Nabi Muhammad. Meunan lagak, kiban göt Nabi Muhammad? Kiban göt Nabi Yusuf? Kiban jaweueb? Simak. Nabi Yusuf lagak lagée buleuen cukôp tari, buleuen tapandang mangat keudeh mata teugok trang. Ka. Lagak Nabi Muhammad lagée mata uroe. Mata uroe cukôp that indah, cukôp that trang, cukôp that peungeuh, cukôp that gleh, ci neueu aneuk uroe, treb taeu, calalala seupôt mata teuh. Maka trang that-that Nabi Muhammad, maka di Arab meunoe-meunoe meukeundok teuh Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad cukôp ayeue neupeujeuet lé Allah, neuwajar tarayakan Maulid lagée nyoe. Nabi Muhammad meuduek ié babah neujeuet keu peunawa, jeuet keu ubat. Na lam gampông nyoe nyang jeuet keu ubat ié babah na? Pane geutanyoe bagian pajoh bakwan dalam seuuem. Di Nabi Muhammad pajoh han sakét geuh, até geupajoh makanan icék lé dokto, hantom geupruh makanan. Dokto sakét. Beudôh tanyoe uroe nyoe teungoh musém ujeuen na ureuëng troh bada, nyan hana pruh i luwa, lheueh pajoh laba. Tapeugah lé peunyakét, meukayab teuh, seuuem lam badan. Nabi Muhammad di babah peunawa teuh bukti watée ineuk poh teuboh Nabi Muhammad. Nyang gantong Ali, geuteubiet u luwa, geucok tanoh, geusipreuk ateueh musoh. Nyang geukheun surat, yaitu Yasin. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda." Lelong, ibaloe keu ayat nyan. Hai bék teungoh ureuëng droe, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda." Lelong baloe. Nyang teuingat neupahom, layu peuseru na. Nyan jeuet doa peurabon. Keujeuet teuh na razia neukheun nyan bék toe that polisi. "Wa ja'alna." Idrop baju meunyoe ka meukeue. Teuh neupeusipreuk yaitu abée nyan bak musoh, han di ulée lé musoh. Keucok jaga, "Yak dah, yak seurang Nabi Muhammad, buat ini apoh Nabi Muhammad," geusalop droe Ali. Puah. Ali yo, puah. Kayo ya trek Ali yo, ya trek, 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 yo. Yo. Puah. Itreun. Bak itreun ieu ka tapak. Rupanya tapak Nabi deuh. Ikheun lé cicak. Cicak putéh na. Ikeudeh lam guha, ho keujak, ho geumeusom. Keujeuet cicak putéh nyan jeuet po. Meunyoe ureuëng beuet-beuet lam gampông nyoe, timbak-timbak cicak keudroe nyoe. Tiga mati lé pahala, teong, teong. Man beuna beuet cit. Teungoh-teungoh seutôt tapak, tarueng nyang ibalek-balek, jitarueng, trek, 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 ibalek. Hana deuh lé tapak Nabi. Tarueng jeuet poh-poh apa? Tarueng. Kenal gak tarueng? Tarueng gak poh, nyang boleh poh itu. Dah. Oh, lé nyan lom na lom, putra na lom, yaitu merpati jipeuduek ju eumpung inai toh boh-boh merpati. Troh ram bideueng jipeugah ju eumpung bak troh keunan. Ha, mungken. Ha, mungken keunoe lam guha nyoe. Ya, sehingga Nabi tanya seulamat, lheueh nyan istirahatlah lam leumong, yaitu Abu Bakar, teungoh neuéh Nabi Muhammad istirahat, meuteuka ateueh uleue. Siu. Lé uleue lé Abu Bakar. Geucok jaroe, pap, geuthôb uleue nyan. Thôb jatoh. Aduh. Lé Abu Bakar, peujeuet lé Nabi. Jatoh lé uleue Rasulullah. Peujeuet uleue ka jatoh Abu Bakar? Nyoe Rasulullah, ku rindu keu droeneuh. Man droen ka troh keunoe, di lôn jak kalon droeneuh. Abu Bakar jak tôb lôn, kucatok keu laju. Padahai gara-gara geujak tôb, catok, keucek geucok ié babah Nabi, pham geududah. Ha, berarti babah Nabi jeuet keu ubat. Ié babah tanyoe jeuet keu ubat, teungku jeuet meunyoe lakoe ka teuga-teuga that seulingkoh lam gampông, dudah babah tagun breuh aju. Tagun breuh, dudah babah aju, hai. Ié babah nyoe, hai, babah tanyoe kadang na hikmah. Meudeh awai nyoe kiban, ngon jaroe geumagon kuah pliek. Di abu, abu cit, trok 10 boh aneuk hana cre, ngon jaroe. Jinoe pane tagon kuah mantong, kuah pliek, breng lé ngon blender. Breng lé, saboh aneuk kali cre, hana keunong jaroe hai. Ureueng awai geupéh kuah pliek ngon jaroe nyoe. Geulawok-lawok ureueng, seh, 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 aseh, seh, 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 seh. Geupeusapat lé, ho kasé, ho kasé, ho kasé. He, ureueng awai, ho kasé, ho kasé. Peusapat lé reuôh-reuôh, inoe itreun gobnyan. Iya, geutiek inoe idong bak terminal meugesek-gesek, seh, seh, seh. Jitreun, i geutiek keunan lam kuah pliek dabeuh nyan iduek. Teungoh seh, seh, garu ulèe, gru, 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 rapuk-rapuk, puk keunan. Maka kuah pliek jameun leubeh itam keutimbang kuah pliek jinoe. Kuah itam 3 kilo ka, ék geutiek, ék kalang ka keunan. Até geujieb lé Abu Cik blek-blek aneuk mata, meutamah cinta keu lôn. Jinoe pane gadoh ngon blender geutanyoe. Nyan ka bukan? Gadoh blender tanyoe. Ka jinoe aneuk-aneuk tapeucarông, manyoe tanyoe bèk ngon jaroe, bèk ngon laén mak, bèk dum uroe nyoe, tagun kuah pakèk cok, tagun bu pakèk cok, oleh nyan tagun ié pakèk cok. Malam ka pakèk cok. Hai kipah angén geuncok. Hai nyoe jameun ka modern, kiban tapeugah teuma. Lé nyan aneuk uroe nyoe mak ka neukalon-kalon tanyoe, bukon kiban cara, kiban cara aneuk tanyoe dumpeue tapeurunoe aju, tagon kuah beunang ngon jaroe. Jaroe nyoe bahaya, aneuk mubu mantong tamat basi. Bila peureulée nyoe jameun mak ka modern, aneuk peurunoe ju bak bahasa aneuk beucarông. Bék aneuk tanyoe treuk bak bahasa Indonesia, jih peurunoe ju peureulée. Bak bahasa Cina peureulée, peue tujuan Teungku? Bahasa takot prang-prang lom ukeue. Neubarosa kiban dipoh ureuëng gara-gara salah bahasa. Nyang itot ipat rumoh sikula daerah Kuta Binjai. Lheueh itot rumoh sikula lé awak hana meuné. Meuciplueng tu. Keusiek meutroh teuntra, na ureuëng duek bak keudè kupi. Iton saboh rio teuntra ijak lam keudè kupi. "Hei, siapa bakar sekolah?" Na bang baka geujieb ié lam keudè, "Saya bakar." "Kau bakar ya? Sini!" "Ada apa, Pak?" "Benarkah kau bakar?" "Benar, Pak, saya bakar." Ihôi lam keudè, "Hei, ada nggak jamin kalian itu bakar?" Abang jamin paih geujép kupi cit bak uroe nyan. "Saya, Pak, jamin." Ka ihôi bang jamin teuh keunoe. "Hei, benarkah ia bakar? Dan kau jamin?" "Benar, Pak, dia bakar, saya jamin." Jipoh lé keupiah. Maté sigoe bingkôh na payah bloe boh iték gobnyan. Óh lheueh nyan na ureuëng tuha puwoe pisang watée prang. Ipike lé teuntra bom. Hanjeuet geubasa aneuk nyan. Iseutôb aneuk nyan. "Hei, apa itu di karung?" Hanjeuet geupeugah basa gobnyan. Ibuka. "Apa itu di karung?" That dege teuntra nyan keuchik cok nyan, ibuka pisang lam karung, jiôh idong. Bak ibuka, "Oh, pisang, Pak." Itanyong bak pak nyan, "Ini pisang, Pak, yang paling bagus yang mana, Pak?" "Yang paling bagus kepalamu," geutanyoe. Jipoh lé keupiah jih gobnyan. Pike ulée gobnyan padahai kepalamu pisang. Ureuëng bayan traweh kiban gincu watée nyan tanyong, "Hei, berapa orang dalam?" "Tidak kubilang," geukheun. Paham jih lé. Keujeuet peureulée keu aneuk peureulée tapeurunoe tanyoe bahasa-bahasa Cina, peureulée, "Sini nak ke dapur ambil piring sendok syansya ya." Nyan bahasa Cina. Óh lheueh nyan teuma uroe nyoe lé geutanyoe peureulée hai peujeuet tu. Nyoe uroe nyoe kadang na gaul lucu lom uroe nyoe bak-bak SMS teukhém teukeudeh. Na ureuëng-ureuëng ayah iwoe, iwoe ideh Medan. Geupuwoe martabak lé aneuk ituléh bak SMS bahasa gaul. "Ayah, kalau pulang beli martabak ya." Roh ituléh sinong nyan meunoe, bak kalau nyan roh singkat, "Ayah KLO." KLO, teubaca lé ayah, "Ayah klo, kalau pulang beli martabak." Rhah lé keupiah jih geupoh dewo. Boh idong keumang. Nyan geuceurita lé ureuëng nyoe bak lôn. Keujeuet peuleuheun that bahasa uroe nyoe. Maka apapun nyang lôn peugah bak malam nyoe mak, ingat teuntang itu pokok bak malam nyang sangat mulia nyoe. Lé geutanyoe nyoe ka tameuduek disinoe. Nyoe bukti walau leupie lôn teupeue. Dakwah meunyoe lagée lôn nyoe hana peue. Dikarenakan lôn nyoe teungoh lôn dakwah hana hi, hana hi sijuek. Nyoe meunyoe ureuëng droeneuh, lewat poh 12 taduek lé, ya kan mak? That teuk sab-sab ka teubiet labah. Cuma bak ujong dakwah lôn keuneuk peugah bak droeneuh hai mak. Tujuan udeb geutanyoe di ateueh peurmukaan donya hana laén. Adalah geutanyoe beumeuteumong-tamong uroe kiamat lam syeuruga Allah. Ka nyoe meunan mak? Karena nyang paleng beutôi keuhidupan geutanyoe adalah tatkala tanyoe tamong syeuruga Allah. Neupeugah lé Allah, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. Zalikal fawzul azim, itulah kemenangan yang sesungguhnya. Mudah-mudahan geutanyoe nyang deungoe dakwah malam nyoe beurôh teumandum tamong lam syeuruga Allah. Amin, teuka sapo. Man teungku lôn na lakoe kubrok kakai neuh, jak beuet tali, ibadah tali, seumayang tali. Hai, nyoe na rahsia beuh. Bék neupeugah bak ureuëng nyang hana jak dakwah beuh. Beuh, na sidroe ureuëng kubrok akai. Peue meusu beuh bék geudeungoe beuh. Kubrok akai rumoh nyan phon kok göt. Lakoe han geutem beuet jak beuet lé, han geutem seumayang, aneuk kok batat. Jadi peurumoh gobnyan geujak adu bak gurée lôn. Gurée lôn ban meuninggai dunia, Allah maghfir lahu. Geukheun lé gurée lôn, "Oh, ka batat rumoh tangga droeneuh?" "Nyoe, geujok teuk sipupu." Jinoe lôn peugah preh beuh setelah pesan-pesan berikut ini. Nyang rhah breueh rumoh, soe rhah breueh? Soe rhah breueh rumoh? Bék lé tapeugah, teupeue lé ureuëng gampông nyoe, soe rhah breueh rumoh? Soe rhah breueh rumoh? Ha, teuh rhah breueh. Meunyoe keuluwarga tanyoe ka batat beuh, keunoe ka batat. Rhah breueh beurokon ho? Ho rhah breueh beurokon? Arah jeuem mah. Galak that ureuëng deungoe nyoe. Nyan geuwoe ureuëng nyan geudeungoe nyoe. Teuwoe geuwoe. Keunoe rhah breueh beurokon ka? Keunoe ka? Keunoe rhah breueh ka? Keunoe ka? Jinoe balek, balek. Balek keunoe. Meunyoe keuluwarga brok akai keunoe balek. Kawai hai jén nibak keuneuk jih. Man jén-jén giwèh kayo. Keunoe hai wét, keunoe hai wét, keunoe likot wét, keunoe likot, keunoe likot. Cuma na doa takheun simak. Kawai hai jén, kawai. Ka, deungoe keunoe, keunoe. Barokon ngon keunoe neurah breueh. Jinoe keunoe, keunoe ulang. Meunyoe keuluwarga göt, meunyoe keunoe, keunoe laju, bèk na wét keunoe lé. Nyang keunoe, nyang keunoe, nyang ka brok, barokon keunoe kan? Jinoe atrek keunoe, cuma na kheun meunoe kheun. Nyoe bèk neukheun beuh. Oh, nyan roh nyang peuduek pak neudeungoe. Bak ureueng Aceh hék. Oh, nyan roh. Ka. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Latif dan niet laju. Nyan adalah asmaul husna nyang lemah lembut arti kan, maha lemah lembut. Ya Allah, segala puja keu Droe, saleuem Rasulullah, ya Allah. Lakoe lôn keubrok akai dah aneuk, ya Allah, neubri keulembutan. Rah breueh laju. Ya Latif, nyan na nyang ka ubah. Na nyang ka ubah. Man bèk meunoe, Teungku, ilôn lakoe ku Bang Latif, peue takukheun. Teutap Ya Latif cit. Bèk enteuk, Ya Samsul. Han kuma. Óh lheueh nyan, Teungku, Teungku, ma meunyoe ureueng inong ka batat, ureueng inong ka brok akai, nyan kiban? Nyan gantoe rah breueh, keu lé ureueng inong rah breueh ureueng agam. Meunan hana lakoe, hana peurumoh geuh, geujak bak dapu. Bèk jak keu meunoe, "Ya Boidah," keu meunan. "Ya Boidah," kon teutap yaitu, "Ya Latif, Ya Latif," cit. Bèk enteuk nan peurumoh geuh Boidah, ka geujak wék Boidah, Boidah kon. Nyan nan ka ubah. Óh lheueh nyan daerah kamoe saboh teuk di akhé dakwah lôn keuneuk peuingat ureueng droeneuh, kana ajaran salek buta. Salek buta bahaya. Meumada seumbahyang mada ngon niet. Maka akhé jameun Islam teupeugah 73 bagian, 72 ahli bid'ah atau sesat. Saboh nyang kira ahli sunnah wal jamaah. Hai, nyoe Millata Abraham ko, lah, rupu-rupu ka troh nyoe. Audek. Jadi, na ureueng jipru, ureueng inong le keunong na, seumbahyang mada deungon niet. Maka raseuki ureueng droe mantong beurtahan dakwah adak leupie. Na doa lôn jok saboh. Lôn jok doa saboh keu ureueng droeneuh, rupanya keunong lagèe keunong sihé na. Ureueng nyang geuh akai keunong pru, lagèe hipnotis. Ka han geutem seumayang geutanyoe lé na, jak beuet keunan. Rupanya teutroh keunan beuet ipeugah, meunyoe na masalah rumoh tangga lagèe hana. Meunyoe na utang lagèe hana, hai sigai bantu lé Iblih. Jipru, meunyoe ata lagèe tanyoe uroe nyoe peulaku nyoe, nyan tabeutôi, barô taduek ka teungeut keu nyan. Meunyoe ata jalan sesat, 5 jeuem han teungeut teuh, jipru. Cit kangon ni, tanyoe musoh ni. Jadi rupanya keunong nyoe, ka geupeukawen balek dua ureueng inong nyang le tamong. Ka payah peunikah balek, kok weueh teuh. Maka mak seumbahyang mada deungon niet. Padahai seumbahyang diawali yaitu deungon takbir, ada perkataan, ada perbuatan, diakhiri deungon salam. Nyan beutôi seumbahyang. Ka. Jadi rupanya geujoklah doa nyoe. Nyak bèk keunong simak. Nyang na HP rekam. Doa nyak bèk keunong ajaran sesat. Sabab le that troh. Ha, troh kadang utang se troh keu. Meunoe doa jih. Kadang mungken sering deungoe. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. Lhèe goe neuulang. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Nyan. Peue arti, "Allahummahdinas siratal mustaqim." Ya Allah, tunjukilah kami jalan lurus. Tameudoa jalan lurus. Ka. Teukeudi jipuh jalan cikok han keunong geutanyoe, nyan kon mak bu. Doa tanyoe jalan tu tupat. Man doa nyoe bèk neuk atéh bak bengkolan nanti. Wi bengkolan meuseu cikok beutupat. Allahumma siratal mustaqim lam ulok lam gunong nyan rhot na. Dan na cit meunoe, "Allahummahdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Nyan bak Al-Fatihah. Até pakai doa, minan nabiyina, wasiddiqina, wasyuhada'i wassalihin. Nyan teutanyong bak gurèe-gurèe inoe, nyoe le ureueng ka seulamat gara-gara doa nyan. Mudah-mudahan troh lôn keunoe bak malam nyoe, ma, abu, nyang meunjadi yaitu bahan reunungan keu ureueng droeneuh, bahwa geutanyoe udép di ateueh peurmukaan donya ka hana trép. Maka nyoe, mak, bèk sampai meutamah dosa beuh, nyoe caleg karab. Nyoe bèk jok péng eunteuk 100 ribèe, padum boh ulèe rumoh nyoe bak ikôt? Padum boh ulèe? Limong 500 ribèe nyan teurimong péng ka sogok. Keupeue teuh péng 500 nyan tabloe breueh, batat até. Meunyoe tapajoh péng, péng lagèe nyan batat até, hai ibadah lé bah. Alèh nyan na ladôm bak dong tim sèh, blah noe ngon blah deh paké, blah deh pulop keu jih, blah noe pulop keunoe, até hana paih meumeulo teuh. Na nyang gadôh nyawöng gara-gara partai, na nyang maté. Maka kon cahit nyang caheueng meuteumong nyan. Ha, bèk paké-paké mak, igok singoh lheueh meunang jikém. Hahaha. Saboh glah kupi dua. Geutanyoe paké keuluwarga nyoe ka mak. Nyoe bèk bangai. Maka deungon troh lôn keunoe malam nyoe dan saboh saran teuk bak ureueng droeneuh, maka peureulèe tameungon ngon ureueng malém. Oh ka hana malém beuna lagèe beuet lakoe tanyoe. Nyoe na sidroe ureueng ban-ban nyoe seunang até geuh, meunoe seunang até geuh. "Teungku, Teungku, ilôn ku raseuki neuh meuteumé ngon barô lakoe ku Teungku. Ku keu ilôn peujeuet raseuki. Idroe ku beurokon, dum kupeubuet salah, salah kupeubuet. Peue salah? Idroe ku meudum manoe raya salah idroe ku." Nyoe, kiban neuh manoe beurokon, sigohlom kawén ngon Teungku, geumanoe raya meunoe gobnyan. Lheueh geucok ié bak mon, geumanoe, meunoe geukheun. Sahaja lôn manoe sunat raya Idul Fitri, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin, bak mon. Pane na payah kheun lahir batin bak mon. Nyan ban bangai rupanya. Oh lheueh nyan lom na ureueng ban-ban nyoe aneuk kuliah teukem lom meurumpok lé ustaz piôh lé. Peue? Hai ustaz, idroe ku aneuk tanyong balèe keu duek limong. Neupeurunoe siat hai manoe rayeuk keu lôn. Hah? Ubé noe rayeuk kah keu lôn jeuet manoe? Kon Teungku cara manoe hadah rayeuk. Meunoe mantong ka keu nikah ilèe teuk meunyoe salah kupeurunoe. Paih keu lé jih meukheun teuk. Sahaja lôn angkah hadah rayeuk beserta lungkiek-lungkiek nyan ikheun. Idroe kok lungkiek-lungkiek nyan, hana payah keu lungkiek-lungkiek. Peue payah lungkiek pha nyoe, lungkiek pha jih. Nyan dum ka agama di Aceh cara meudoa. Nyoe geutanyoe dalam nyoe ban-ban nyoe berarti dum geutanyoe lagèe nyoe, meunyoe hana jok-jok aneuk bak teumpat hana pantau that le ka uroe nyoe. Ban-ban nyoe itu mah apam online, apam online kok le kah. Tanyoe hék ibadah keu Allah, aneuk tanyoe ka jeuet keu lonte. Maka beuhati-hati. Na aneuk Banda Aceh uroe nyoe, nyan jeuet neujok na pak wah, na pak cék kontrol. Meunyoe Banda uroe nyoe tajok hana tapantau, barô seulamat aneuk teuh na raya ubé tangoe Bang Oyub. Ubé raya tangoe, sinanga ubé raya, ubé thon nyan raya. Itam klot, nyan suci lagi menyucikan sinong nyan. Nyoe hana han suci lé habéh that gli teuh. Mbok, berarti hati-hati mak, bèk teuh tanyoe woe bak Allah. Nyoe tanyoe hana jeuet takheun keu saboh keumeunangan. Karena aneuk merupakan titipan bagi geutanyoe. Nyoe lôn peugah saboh teuk bahwa geutanyoe udép di ateueh peurmukaan donya nyoe juga taingat bahwa lé geutanyoe ka taudép di ateueh peurmukaan donya, na kadang ureueng chik nyang ka neuwoe bak Allah, nyoe juga beutakirém doa keupada ureueng nyan. Meunyoe tanyoe hana lé takirém doa keupada ureueng chik nyang ka hana lé, huköm karma beurlaku. Ureueng nyang hana lé kirém doa keupada ureueng chik nyang ka hana lé, nyoe jangan mimpi saboh saat tatkala geuwoe gobnyan bak Allah, nyoe han tem lé kirém doa lé aneuk keupada gobnyan, huköm karma beurlaku. Maka mak, bèk neudeungoe ban-ban nyoe na lôn deungoe informasi jinoe. Oh, peue beuet bak kubu nyan, beuet bak kubu nyan, oh, nyan, oh, ya malaikat, peue malaikat Iblih meunan geujak kheun. Dokto, salah deungoe surah keu nyan. Jadi geupeumulia lé Allah. Kon masalah ya malaikat geupeumulia lé Allah surah. Hana ganggu ilèe. Maka kan ureueng-ureueng nyang memang na baca Quran bak kubu jroh. Leubeh-leubeh tanyoe mak, hana peue taharap bak aneuk teuh. Hana peue taharap bak lakoe teuh. Hana peue taharap yaitu bak keuluwarga doa nyang na ata droe tamé. Tamé keudroe teuh barô beutôi. Teuh contoh tamé keudroe teuh, beuna takhatam Al-Quran seumasa udép teuh, nyan na ngon lam kubu. Tanyoe ék tapeutamat Quran, pukul sibuleuen sigoe, atawa sithon sigoe, beu ék takhatam, nyan na ngon lam kubu. Bèk neuharap, "Ilôn na kubah aneuk, ilôn na kubah peurumoh," gohlom teuntèe ata nyan. Nyan kon mak, nyang ka taba nyang ka nyoe. Sabab nyoe ka troh keudeh, ureueng lam kubu nyan nyang han jeuet geutamah amalan, geumeudoa jeuet. Maka na ureueng kadang-kadang paké gara-gara harta benda, kadang na moto, tanoh blang ku hayeue-hayeue, geukubah. Tapi tan lé teuingat doa keu ureueng nyan. Imeupaké adoe ngon aduen, nyoe le takalon pusaka papa. Até geuwoe sigoe, "Alah, hai aneuk, harta lôn kubah keu gata, ék tameupaké aré." Nyan hana doa ureueng nyan. Até hana doa ureueng nyan, feng pho geutanyoe. Keu hati-hati, bèk paké-paké ngon harta benda. Na deungoe mak, pusaka papa tanyoe. Ureueng nyan jeuet lé geumita amalan, meunyoe na tamah lé geutanyoe. Dan meunyoe bit ureueng ka meuninggai jeuet geutamah amalan, yo teuh cit. Geuteungoh malam-malam taraweh, meulimong ploh ka seumayang taraweh, nanti jak-jak droeneuh. Geudong likot, "Salatut tarawihi rahimakumullah." Hihihihi, kheun. Hana jeuet dong. Polom suboh, ureueng nyak lam kubu gak seumayang, hana jeuet dong. Hana lé tamah ata nyan. Maka meunyoe geutanyoe nyang ka tabah, nyan keuh nyang na. Soe nyang bahagia tatkala aneuk nyang ka takubah di ateueh peurmukaan donya, na jak beuet, na seumayang, hana pri kirém doa pada tanyoe nyan, yaitu ureueng-ureueng nyang memang aneuk meuteumeung raseuki udép di ateueh peurmukaan donya. Berhubung watèe ka poh 12, tacok keusimpulan laju geutanyoe, meunyoe peureulèe geutanyoe udép lagèe udép ureueng nyang bahagia, meuninggal lagèe meuninggal maté syahid, seulamat bak uroe peungiringan, perlindungan pada uroe nyang panas, petunjuk daripada kesesatan, beuseuring-seuring neubaca Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Mudah-mudahan, mak, Deungon sabab neubaca Quran akan jeuet jadi tuka amalan droeneuh. Dan ban-ban nyoe na ureuëng ubah lom, sidroe ureuëng narkoba, jak rehab troh Bandung, han puléh idéh. Rupanya puléh, iwoe u tanoh pasir ngon ie surat Yasin. Ibaca surat Yasin Fadilah, na padub boh mubin lam Yasin, na tujoh boh, tujoh goe mubin. Mubin peurtama geulakée tulông bak Allah. Mubin keudua geulakée tulông bak malaikat. Mubin keulhée geulakée tulông bak Rasulullah. Mubin keupeuet geulakée tulông bak aulia Allah. Mubin keulimong geulakée tulông bak ahli salsilah. Mubin yaitu keunam geulakée teurimong bak Allah. Mubin keutujoh geulakée, mubin keunam geulakée peutroh, mubin keutujoh geuteurimong. Geupruh lam ie dan jinoe ka puléh neumak ka sampai jak u Arab Saudi. Masya Allah. Berarti ie ayat Quran, ie surat Yasin ataupun ayat Quran jeuet neupruh lam ie, na puléh ureuëng. Beutôi-beutôi Al-Quran geupeutreun, "Huwallazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur, wa innallaha bikum laraufur rahim." Dialah Allah menurunkan Al-Quran kepada hamba-Nya Muhammad untuk mengeluarkan geutanyoe daripada kegelapan kepada cahaya, wa innallaha bikum laraufur rahim, dan bahwa sungguh terhadap geutanyoe Allah penyantun dan penyayang. Wallahu alam bisawab. Nyang mudah-mudahan jeuet ilmu bermanfaat bagi ureuëng droeneuh. Nyoe mak lôn tinggai deh Geudong Samudra Pasé, teumpat meukat martabak boh drien nyang keunan. Nyang meunyoe troh Geudong Abu piôh jinan bak martabak nyan, pajoh bayang hawa. Meunyoe hana troh lôn nyan ba ie keudroe laju. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya sekian yang dapat Tuan sampaikan. Kadang menyinggung perasaan umi-umi dan abu-abu, kan peumah mandum. Alhamdulillah, ridha Allah yakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.